Azul, azul. Aql-aɣ nerkeb di télécabine. Ad nali ɣer la ville. Yella ubeḥri, ha? Yella ubeḥri, attan la nouvelle ville. Aywa. Attan le campus n Ḥesnawa dihin. Le campus de Ḥesnawa. Yettwali ma kra dihin. Ma d akini devenu privé. Privé, public, hein, ça dépend. Hein, le campus n Ḥesnawa. Atan la route d'Alger. Atan la route d'Alger. Ṣṣbeḥ-it, 7:15. Voilà, Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ ass-a merbuḥ. Télécabine attan tleḥḥu s leɛqel. Qqleɣ ttagadeɣ-tt wasmi teḥbes akkenni iwsawen. Atan dakini, amek i s-qqaren, biomédical. Daki d-tteffɣen yimejjayen neɣ les médecins de l'université Mulud Mɛemmri, Tizi Uzzu. Voilà. Qrib ad naweḍ ɣer unnar.